Babab, say something. Asa ka gikan di ay? Natulog lang man kag 3 hours, no? Bawi nga na ang mood, no? No? Giigang ka kaganina, basa ka mata ka? Init ba? Summer. Summer indeed. Just like 3 weeks or 2 weeks ago, sigig ulan. Murag winter. Karon summer na gyud. Paningot gud ang bata, no? No. Yay. Yay. Yeah. Asa din tatapaingon today? Oh, katulgan man mo si mama. Ikatulgan man mo si mama. Magad to ba to sa park? Kay mayong panahon. Tulog raman ka. Sige lang, no, sige lang. Para manamudak ko si Zuri, no. Sige, tulog para mudak ko. Yay! Yay! Kita ko sa mong tam-tambi. Tam-tam-turam-tam, tam-tam. Look, oh. Natag ni Tito Klang-Klang. Yes. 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 What else do you want to say? Oh? Nabakailan ni istorya kang mama? Aside sa maayo kayo mong tulog? Babab. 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 Bakit anak ni mamat ni? Nagtamsak si Babab. Ala. Babab. Babab. Twinkie eyes, V. Show me your twinkie eyes. Zuri.